Wawa Mfumu, lero ndabwera ndi nkhani, nkhani yake yokhudzana ndi mtsikana uyu. Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Jessica koma amatchuka ndi dzina lokuti Elina. Mtsikana ameneyu wamwalira chifukwa anapita kukapanga surgery mati ma BBL, amafuna akhale ndi matako akulu, amafuna akhale ndi chimbina chachikulu ndi zotsatira zake wamwalira. Ati poyamba anapita anakakulitsa ndi anapitanso anakakulitsa ndi atapitanso komaliza anamuuza zakuti matako akowa sitingakulitsenso. Kenako iyeyu sizinamvekere bwino anapitanso kuchipatala china. Kuchipatala china chija anamukulitsa matako aja. Zotsatira zake anafa ali mu process yokulitsidwa matako. Nde umu ndi mmene wafera. Nde ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti azimayi ena ake mutengepo phunziro. Choti mudziwe ndi ichi azimayi, anthu ambiri amene amakulitsa matako ndi mahule. Komanso kukongola kuli mu chilengedwe. Asazakunamizeni mamuna kuti ee kakulitse matako, kakulitse matako. Muzangodziwa zoti mamuna ameneyu sakukondani. Osayerekeza kupanga zinthu ngati zimenezi. Ngati mufuna matako achilengedwe, kazipangani ma squatting amabweretsa matako. Pali tima set special timabweretsa matako kusiyana kuti muzipita muzikazikulitsa matako. Chonde azimayi, osatengeka ndi zinthu ngati zimenezi.